temeshi o ka yamai azünger. Aser yimti yimdong sünga, tebur janutem aser tetsür janutem, yangji asaya alitsü. Tanurtem arung, kü dang angang, ni nenok dang Kibuba tsübuba sayudi. Nenok shibaisa taküm tajung liner, shibai arishi talang aser jangratema liner. Tamajung nungi pilang aser tajung inyakang, yimjung bushiang aser aji arishiang. Pa o ajanga, tangashir ajak Tsüngremi moajangma. Hopta tepiyong, Tsüngremer taochi manung asenok ajak anir arur tanü temeshi amung nü, pa külemtsü asoshi koinaka amangba purtem arogo, nenok ajak tamasa menden tenüng nung pela agizüker. Tanü ABAM Children's Sunday nung, atentsü ano koinaka arogo maneni ajak pela agizükba aji metetdaktsür. Asenok longjemba ajanga, asenok ajak temoatsü ngura aotsü sarasadema mena atadi ta ayongzüker. Asenoki sentep tenzüka ken metenli, sentong ka nung aliba ama Mr. Imotemjen Longchar, pai temoatsü meshia sarasademtsü asüngdanger. Asenok den sarasademdi. Kiwa dang Tsüngrem, tanep iba tebur tajung anepdang, nai moatsüba ingi, ozü mera taket tsüraburtemi anir, nai mezü ja shimtetba jala jabasotem, koinaka iba ABAM Children's Sunday sentong nung atentsü yongya süda arua mena lir. Kiwa dang Tsüngrem, nai moajang aser nai lenaniang. Yamaji iba sentong nung, sentong lenir anir, kentener, layazünger, nosang tulu abener, item ajak Kibuba nai bendang nang amshiang, aser yamaji nai iba sentong nung koinaka arua lir, onok ajak temoatsü tulu ngur aotsü nai moajang. Yamaji tang nung ishir kechisa kidir, matem tashi Kibuba ne kübok nung tokja, ne teyari agina sarasademer Kibuba nai koda mulungermi midang sangma. Amen. Sentong number ana, pa o nungi Mr. Tenyur, Mr. Yanger aser Mr. Lipok Nüngshir tang mapang agütsür. Tang ni asenok den lai azüngtsübaji Mati 5:44. Saka ni nenok dang shidi, nenok tsükshirtem mimang aser shiri nenok oshi kangshir parnok asoshi sarasademjang, ibai Tsüngrem o lir. Ni tang lai azüngtsübaji Kolosi tapu 2 tokong 10. Aser Tsüngrem metetba nung rena mapa tajung nung tejang tanga aser ajak nung Kibuba temulung chidakja temsa jajatsü asoshi onoki sarasademer. Abijemtsü shir ka tenet, Kibuba tsübubaji shisatsü tetezükla kanga pelar. Pa o azüngertem, Tsüngremi nenok taküm aser sempet maneni moajangma. Sentong number 3, tenla meshiteta sarasademtsü, tang asen pastor Reverend Ayuwati, pa nem mapang agütsür. Sarasademer. Temoatsüba takok sangkodaker Tsüngrem, nai onok dang meimer, lenmang balala nungi ne temoatsü dang majanga, onok Kibuba semdanga, na onok moatsür, onoki ne tesüngmangtsü temoatsütem zünger mezüngma. Nai magütsüba, nai memoatsüba onok ken nung kecha mali. Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temoatsütem asoshi ne tenüng asanger. Tanü yangi ne dak amangba purtemi, nai moatsüba rongsen nungi, ne wadang asoshi, ne arogo asoshi, pei tamang yari koba tenla bena arur Oba nai angur, nai iba ya agizükang, aser iba rongsen ya nai meshitejang, ne yimli asoshi, ano azükaru amshitettsüsa, Tsüngrem iba rongsen ne ken nung toktsür. Shinoki tenla tajung agütsüogo parnok taküm aser kibongtem nai moajang, ano rongsen sa mesü akasa, Kibuba onok tekülem tenla, onok taküm tenla, aser onok shisatsü tenla, aser Kibuba taküm Tsüngrem onok yimya balala nungi shinoki tenla bena arur, nai parnok taküm kibongtem moajang. Ne tenüngsanga iba rongsen tenla ne ken nung bendanga tokja sarasademer ne mulungsang. Amen. Sentong number 4, ken 1, The Nazarene tang arua agi shilem agitsü mapang agütsür. Check. Hello, hello, hello. Hello, hello. Hello, hello. The Nazarene had come to live the life of every man, and he felt the fascinations of the stars. And as he wandered through this weary world, he wondered and he wept, for there were so few who would listen to his call. He came, he saw, he surrendered all, so that we might be born again. And the fact of his humanity was there for all to see, for he was unlike any other man, yet so much like me. The Nazarene could hunger and the Nazarene could cry. He could laugh with all the fullness of his heart. Those who hardly knew him and those who knew him well could feel the contradiction from the start. He came, he saw, he surrendered all, so that we might be born again. And the fact of his humanity was there for all to see, for he was unlike any other man, yet so much like me. He came, he saw, he surrendered all, so that we might be born again. And the fact of his humanity was there for all to see, for he was unlike any other man, yet so much like me. Kanga pelar. Tsüngremi kentener, taküm aser sempet maneni tarutsü nung ano maneni moajangma. Sentong number 5 dang yarudi, Little Moments, Big Memories, in charge Mr. Wapang Imsong, tang mapang agütsür. I'm trusting you, God, you are good. Life will be crazy, wild and amazing. I'm trusting you. God, you are good. Life will be crazy, wild and amazing. I'm trusting you, God, you are good. Wherever you lead me, I'm gonna follow. I'm trusting you, God, you are good. Life will be crazy, wild and amazing. I'm trusting you, God, you are good. I wanna live each day like anything can happen. Can hardly wait to see what's next. I wanna face this world with wonder and excitement. Face every challenge, every test. Wherever you lead me, I'm gonna follow. I'm trusting you, God, you are good. Life will be crazy, wild and amazing. I'm trusting you, God, you are good. Wherever you lead me, I'm gonna follow. I'm trusting you, God, you are good. Life will be crazy, wild and amazing. I'm trusting you, God, you are good. Walk through the valley, climb mountains high. Wherever we go, Lord, you are good. Can't hold me back now, I'm gonna fly. Wherever we go, Lord, you are good. Good morning, tanurtem. Tepela ABAM Children's Sunday salem nenok ajak dangi abener, specially tanurtem ajak dangi iba salem ya abener. Asenok talangka majurupteti arogo, aser Tsüngremi asenok nem anogo tajung moatsü nung, asenoki tanü pelatepa ajurtepa asenoki amunger, aser tanü asenoki, asenok Yisu ket nung lir ta asenoki pelatepa amunger. Tanep nungi asenok Sunday school tenzüka arogo, aser asenoki tanurtem, asenoki temulungjang nung yudi, asenoki kanga dang kümdanga amentsü merangdi. Asenok kidang nungi face mask onoktsü, hand sanitizer amshitsü, aser metemertem den asenok lemsatepbaji kanga dang tajung, aser Yisui ya asenok dang lemsatepang ta shia lir, share sang ta lir, saka asenoki tang mapang tatsüka atemabo, asenoki pei kaket, aser pei laishiba, pen, pencil, tzü nunger asünunga asenoki share masütsü, pei indang pei benaru ibaji amshitsü asenok den ayongzüker aser mepishir. Anungji nenoki tashi angatsü ta nenok tesayurtem ajaki yimla atar. Asenok küm ka tashi Sunday school-i maruteti arogo, tanep nungi asenok Sunday school tenzüka aor, aser ni amanger nenok timba ka arur asütsü. Iba Sunday school nung ano maneni arutsü asoshi asenoki maneni Tsüngrem dang sarasademdi aser kümdang alidi ta asenok dang maneni mepishir. Tensadang junga ora asenoki Sunday school dang masü saka sentongtem balala akiyonga aotsü, anungji asenoki Tsüngrem dang maneni sarasademdi aser asenoki mamatoki oja, oba, tesayurtem aser oti oya nunger tashi anga, asenoki tanü kechi koma tashi angar, yamaji maneni tashi angati ta, yangi asenok office nungi, ministry nungi tanurtem ajak dang mepishir aser ayongzüker. Tsüngremi tangkan tanurtem tali moajang. Amen. Sentep tesenshidang tanurtem ajunga, kishi nungji volunteers temi methai agütsütsü, nenok ajak aji meshia bener aotsü metetdaktsür. Yeremia tapu 30, tukong 6 yamai zünger. O Israel kidong, iba puteper amai ni ne den inyaktsü makok no, ta Kibubai ashir. Ajiang, puteper ket nung ajungli ama, yamaji nenok kü ket nung lir. Sentong number 6, tanur asoshi temoatsü meshia sarasademtsü, Reverend Aiwati, Pastor, tang mapang agütsür. Tanurtem koi nung arua lir, nenoki Yisu ni moajang ta sarasadema menatatsü, tsüraburtemi ya temulungjang nung parnok asoshi sarasademtsütsü, aser Tsüngrem nungi temoatsü meshia ni tanurtem asoshi sarasademtsür. Kodaker taküm Tsüngrem, ne tesüngmangtsü temeim, aser ne tesüngmangtsü temoatsütem asoshi onoki ne nem tenüngsang tetushi konang ajunga agütsür. Oba Tsüngrem, kibongtem asoshi ne temoatsü, ne sempet aser ne senmang tulutibaji jala jabasotem ya lir. Aser nai ozü Dimapur Baptist Arogo kibongtem nem, Tsüngrem nai jala jabaso tajung jenti, sempet agütba, aser Kibuba taküm Tsüngrem na asoshi, ne sentong balala tajung inyaktettsüba, nai item tanurtem jenti onok nem moatsüogo, ya asoshi ne nem tenüngsang agütsür. Tanü tashi nung, nai ozü jala jabasotem nungi tajung jenti adokdakja, aser Kibuba parnok shilem tapu balala agiba, kuli süba nung parnoki nokdakba angudak onok temoatsü ngudaktsür, ya asoshi ne tenüng asanger. Aser parnok jala jabasotem ajanga, Kibuba onok asoshi shisa pulu khuret bener arutsüba angudang ne tenüng asanger. Tsüngrem na temoatsü tulu asoshi ne dang pelar. Tanü yangi iba ABAM Children Sunday anogo nung, ozü jala jabasotem asoshi na nungi temoatsü meshiba sarasadem ka onoki ne dangi yoker. Tsüngrem, item jala jabaso koi nangka kibong balala nung nai moatsü lir. Tanü tashi nung, tashidak tapu balala jenti arua kasa, item wara aser alima pandemic agi tonger külen, ozü jala jabasotem tasüba, mesüra bangla iba tashidak tulu agi atongba Kibuba onok rongnung mali nai kümzüka arogo. Yamaji Kibuba item jala jabasotem ya nai anema yujang ta ne dang sarasademer. Parnok ano taküm asoshi angazüka inyaka aotsü talangba lir, aser teinyaktsü jenti lir. Anungji Kibuba anema aliba taküm makara bangla koda asütsü. Anungji item jala jabasotem nai anema tokjang, arishi talang moajang, aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba ne temoatsü ma nung jangratema ne sentong koba lir, iba nungji jajaba takümtem parnok sütettsüsa nai yaria moajang, anema aliba arishi taküm parnok nem agüjang ta sarasademer. Parnok taküm shia, iba alima yagi odangbo nai meyok, saka ne nükjidong ayur, Kibuba iba nükjidongji inyaktsü asoshidang parnok iba alima yagi yoka lir. Anungji Tsüngrem parnok taküm lia aodang, ne dang asüngdanga, taküm asoshi Tsüngrem sen nung kechi lir ibaji bushi ajajaba taküm kaka parnok asütsü. Na kümtsübo ne den tesendaktep yur külen jajaba taküm kaka parnok asütsü. Aser yamaji Kibuba parnoki ne den tesendaktep yur jajadang, item jala jabasotem ya taküm nükjidong tonga semtetba, aser taküm nung jenjang tajung ajangzüktetba taküm kaka parnok sütettsüsa, O Yisu, nai item jala jabasotem nem nai takok agüjang ta sarasademer. Mojinger tatidangba aser teraksatsüba jenti lir. Saka item ajunga nungjagi nai kümzüka yuang, nai tongtanga yuang, aser yamaji Kibuba iba jagi kecha meraksatsü külen, Kibuba ne nükjidong alizüng tonga parnoki otettsü. Aser takok anguba taküm kaka parnok sütettsüsa nai yariang ta sarasademer. Mojinger sentong tapu balala ajanga tanurtem dak timtem ataloktsüsa kar danga lira bangla, O Tsüngrem nai iba timtem iba khuretji nai akinjang, aser Kibuba nai aridokjang, aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem Oba, item timtem tulu jagi tanurtem rongnung nung matongtsü nai yariang ta ne dang sarasadema mepishir. Item jala jabasotem rongnungi, ozü taba nung aliba kibongtem nungi adokba jala jabasotem nungi, alima nung, alimai meteta lenir tajung adokdakjang ta ne dang sarasademer. Kibuba competitive exam balala nung parnoki agüja, takok tulu bena aruba jala jabasotem nai, ozü jala jabasotem rongnungi nai adokdakjang. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem Oba alima na akümtsübua tejakleni ne sentong nung bener otetba lenir tajung parnok sütettsüsa, iba temoatsü nai parnok nem agüjang ta sarasademer. Ano yamaji Kibuba item jala jabasotem rongnungi na tenzükba Tsüngrem nelar jenti adoktsü. Aser Kibuba ne sentong, ne arogo, aser alima nung ne mission takok ngua inyakba taküm jenti, ozü jala jabasotem nungi nai adokdakjang ta sarasademer. Tangar den toktepa, tangar den Kibuba Yisu, külebidang, Tsüngrem lenisüba nung inyaktetba, aser tangari hao ta züngshitsüba jala jabasotem parnok südakjang ta ne dang sarasademer. Kodaker taküm Tsüngrem Oba, tanü yangi jala jabasotem kar dena lir, saka ano timba ka iba tekülem nung matenba nüburtem, parnok Kibuba Sunday school menungra, child menungra, tekülem senepki menungra parnok lir. Anungji item jala jabasotema, Tsüngrem ne tekülem kidang arua agi külemi tsüraburtem den külemtettsüsa nai mapang tajung moajang, aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem Oba parnok külemi arua agi külemba ajanga na nungi temoatsü anguba taküm parnok sütettsüsa nai yariangma. Kodaker Tsüngrem ozü jala jabasotem ajunga ne ket nung dang bendanga tokja, ne temoatsü agi aniba takümtem parnok südakjang ta sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Sentong number 7. Onük, nenok kü ket nung lir, Yeremia 30:6. O jembir, Reverend Kika Jamir, Associate Pastor. Tang nungi tenzüker, anang aliba mapang ajunga asen o jembir nem mapang agütsür. Tsüngrem shir ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Tanü iba anogo tulu nung, iba onük jembitsü mapang tajung angu nung Tsüngrem tenüng kanga dang asanger. Tanurtem tanü yangi koika aru lir. Sunday school tanurtem, kü nokdak teni, reprangdang reprang ya. Ni, kongsa lir ajak nokdang ajo tanurtemji. Sunday school tanurtem, lua kia lir ko ji ni nguter ko ya. Aika dang lir, aika dang lir, azüklenji lir naoji. Aika dang ro lir ya. Ano kongsa aksüta kar mena li ya. Nokdaktsü no, Sunday school tanurtem ajak nokdaktsü. Ta aser, asenok ajaki Tsüngrem dang pelar ta shiba ka shitsü. Aji, action agi ashitsü. Ni, nenok dang, teka ya asem bena matsü shitsü no. Teka mang ta shidang pak pak ta asem bena matsü. Ano ni teka mang ta shir bang asem bena matsü. Tatembangjibo ajaki, tatem tashi, aika dang matsü tebenji, nai. Teka mang, teka mang. Külemi dang ano, külemi dang Tsüngrem dang pelar ta madi ni. Talanga dang matsü ko. Tashi mang ni, tashi mang ni. Okay, okay. Okay, Tsüngremi nenok ajak moajang. Ajak amentsü. Asenok ajaki shilem agi ko aji. Tsüngrem dang pelar ta asüba, Teka ama asenok ajaki shilem agirji, na. Wara aliba jagi, ajaki ken tenabo menokdakteter. Saka Tsüngrem dang pelabaji, ibaji sayur asenoki. Tanü nenok, ABAM Children's Sunday amunger. Tsübur nga tepelaba, nenok nga tepelaba, Tsüngrem tenüng kanga dang südi. Tanü, kü nem agüja aliba onükbaji, nenok kü ket nung lir. Kanga tejembi nü saka dang, onük kisüngji, Tsüngremi nenok kü ket nung lir ta asüji, kanga pelar waja asenok ajak. Ajak pelar. Tangar ket nung masü, Tsüngrem ket nung lir ta asür. Kanga pelar. Ni ojang kati sarasademdi. Hallelujah. Hallelujah. Sentsüwangshi chuba Kibuba ne nem dang konang ajak agütsür. Tsüburtemi anir, chirnurtem ajak yangi, iba ABAM Children's Sunday anogo nung, pelateba ano, kenten meneba nung külemi, Kibuba ne o dangi onok meyiper. Tanur tain ajak mulungjang nung, Tsüngrem o anütsü nok tejira jagi, onok dak lepa moajang. O Kibuba, ni tejembir ka dang, saka nai amshiba kidang, nüburtem temoatsü angutsü. Kibuba, kü oa masü saka iba ne o, aser ibaji pelentsü nai ni amshiang. Mena alirtema ne o angashidang, tanela nung, alimashi ajak nung tesünep taneptsü angutsü. Kodaker Tsüngrem saya tiang nung moatsütsü. Yisu Khrista tenüng nung, tiang nung Tsüngrem sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Tanurtem, mapang tatsüka dang jembitsü ni, ajima jima mendaktsüner. Nenok kü ket nung lir, Yeremia 30 tukong 6 nungji. Laishiba azünger, mendenbubai kanga jangja züngogo, mapang kümzüktsü atema, nenok pastor bai aji mazünger. Yangi, nenok kü ket nung lir, Tsüngrem o kanga jangartem süka lir. Ani sünüker, Tsüngremi ashir nenok kü ket nung lir. Aiben asenoki, tanurtemji asen ket nung kar ama bilemer. Asenoki parnok school züngdaktsür. School ya odang süshi tajung, süshi, aser chiyungtsü tajung, oda tajungba madak tajungtibaji parnok nem asenoki agütsür. Aser parnok ajungtsü atema asenoki bilemer. Aser India tesem balala nung, hostel balala nung, school balala nung yutsür. Aser idangji asenoki ano, asenok sen aika indoka parnok ya rir, mapang indoker, asen ket nung kar ama bilemer. Tanur jagia, oba oja ket nung asenokji kar, parnokji kar ama parnoki bilemer. Saka Tsüngrem o jagibo ashir, Tsüngrem ket nung akar. Tsübur ket nunga maka. Na. Saka Tsüngrem ket nungang tanurtemji kar ta asür yaji. Saka ji koda temoatsü, koda jangratemtsü aji. Anungji Tsüngrem ket nung kar kodang, idakji asenok aji malotsü. Aya, Tsüngrem yang moatsütsü akodi ta, tsüburtema tali tila kümtsü nüngdaker. Tanurtema Yisu yang ni moatsütsü. Kübu liaka, kütsü liaka, ni Tsüngrem ket nung tang moatsütsü. Tanurtem nenok ajaki aji oda bilemtsü. Aser nenok ajaki anepdang aonung Yisu ni moajang. Ni azüngba nung moajang, kübu kütsü moajang. Tsüngrem ket nung nenoka sakdang, mijangdang, teti yamaji nenoki Tsüngrem dang sarasademaji, na. Mezüng Korinth 6, tekong 20 nung to, Laishiba 80s nung adokba, tatemlen adokba nungji yamai shia lir, nenok taküm, nenok meyong masü. Nenok taküm, nenok meyong masü. Anungji idakji o kanga teter to asenoki, kü yongi dang, Tsüngrem ket nung dang karji, asen jabasoji, jala tajungji, asen ket nung maka. Asen taküm asüng asenok ket nung maka nung koda. Saka, nenok taküm nenok meyong masü ta asüba jagi, aya, asenok ya Tsüngrem tepranger ka lir, teyarir ka lir, asenok anepalur ka lir ta angateter aji ano. Oda asen teinyaktsü ajak agi Laishiba nung ashibaji, na, Mezüng Korinth 6:20 nung ashibaji, nenok taküm nung Tsüngrem sütsü wangshidakjang. Tetezü Tsüngremi mulungba tanurtem, Oba oja asenok ajaki na, Tsüngremi mulungba kong lir ta, Tsüngrem sentsüwangshi atema inyakang ta dang ashir jaji. Tsüngrem o ashibaji na, Tsüngrem sentsüwangshi asoshi, nenoki Tsüngrem o nung temulung agütsüba, Sunday school-i tashi anga aoba, tsübur dang tashi anga angaba, item ajak jagi, nenok lesson meranga azüngba ajak jagi, discipline nung aliba jagi Tsüngrem sentsüwangshi dangtsür. Tsüngrem o jagi ashir. Nenok kü ket nung lir, Yeremia ainker ajanga Tsüngremi shindaktsüba o iba lir. Nenok kü ket nung lir. Iba tensaba ya Laishiba jagi kechi ashir. Iba tensa nung ya, Israel nunger jagi, parnok Egypt lima nung toki aroker Kanan lima nung süba liba, süya bokya, jangra tema, tanur mesüa, alui mada aliba mapang nungji. Oda Ashira Tsüngrem jakyang. Taji tajemtsü süngjang lijang, aonsotsü, tsükmenatsü, olib süngjang, jarem, item ajakji moatsür ta bilema. Aser Ashira Tsüngrem jagi dang, parnok nem, tanur tajungji moatsür, tanur tajung adokdaktsür ta bilema, parnoki Ashira Tsüngremji külem, Kanan nunger külemba Tsüngremji külem. Ibai parnok tamang nungi backslide asüba atsüngaoba mapang ka liasü. Oda alima temoatsü rongsenji atsünga. Ilenji, rongsen alilenji parnok, ilenji Ashira Tsüngrem lir. Pai süngjang moatsür, tanur tajung indaktsür ta Kanan nunger ashiji to, parnok Egypt tonger külen to. Iba dakji wazüklokba diaji. Anungji, Tsüngremi mepelaba tensa ka liasü. Anungji Tsüngremi Yeremia ainker ajanga shidaktsü oya. Tsüngremtem aika lir, mezüngdang mapa. Ashira lir, ano tapu mina pala kechi kechi aika dang lir. Saka Ashira jagi par tanurtem moatsür, tanur item intetdaktsür, tajung sütetdaktsür ta amangbaji. Parnok concept mulungjang nungji ayuji to, Tsüngremi aja teta angu. At, Ashira masü, ya taküm Tsüngrem Kibubai moatsür nung, kodaser Israeli ya madoker ya, ta aser Yeremia ainker nem ibai shindaksa di. Warning ka ama. Ai, Israel nunger, nenok kü ket nung lir, Ashira ket nung masü, ali temoatsü ket nung masü, taküm enjoyment, tapu mina nenok facilities, teper nungji masü. Israel nunger dang ashibaji. Ibai liasü ya, iba nung ya. Context baji, tensa baji, ibaji aji, Laishiba züluba nung, ano tangatetba agütsübaji. Aser Yeremia ainker dangji na, Tsüngremi yamai ashia di. Puteper kidang jagi luangju, ta shi. Yeremia ludang. Aser pai reprang. Puteper jagi talongtsü nungji puji yangluya liasü. Aser idangji Yeremia ainker dang Tsüngremi ashibaji, iba puteper ket nung ajungli amaliba ama nenok kü ket nung lir ta shi. Oda puteper jagi mezüng yangluba pu, chibuba ya, aliak yangluba pu ya, raksar külenji pai chunger ta bilemba pu tasen ka yangluya sayu. Aser iba mangdangbaji, teshinübaji kechi liasü. Israel nungertem tamang nungi atsüngaogo. Saka na, nenoki kü dangi shilangra bangla, ni pu tasen ka ama, tanabuba puji yanglutsü ta shiba ya. Tatalokbaji, Tsüngremi tangatettsü lia, pu jagi jembia de ya. Ni tasen ka yanglutsü, kü koma sayu, mezüng yangluba pu to, raksa sayu. Tetezü Israel nunger atsüngzükaoba temaitsü sayur ji. Saka ano Tsüngremi sa mangdang nungji sayur, tasen ka, tanabuba tasen ka. Puteperi chunger ta mulungba ka yanglu sayur ji. Israeli miba arubang, ni recycle asütsü. Ni tanaben yanglushitsütsü. Tiaji yanglushitsütsü. Takümji yanglushitsütsü. Nenok chir nungertemji ni yanglushitsütsü ta jembiba. Tsüngrem o ka ta jaya. Tesüngmangtsü oji na. Anogo tasen ka ni adoktsütsü. Jenjang tasen ka ni bener arutsütsü Kibuba nung. Tanüji, nenok chirnurtem jenjangji mejunga litsü akok, kibong takümji mejunga litsü akok, saka nenoki dang miba arubo, ni yanglushitsü ja ta Tsüngremi tanaben tebilemdangba ka, chance ka, second chance ka agütsüba ta angateter. Oda Tazüng konem 28 tokong 1, Tsüngrem o tali rajemtsü asoshi ni yang nungi shinübaji, tokong 1 nungi 4, 12 nungji, ne Tsüngrem o nenoki nendaka angati süra, Kibubai alima kin ajak madak nenok yutsütsü, kibong yutsütsü, tanurtemji yutsütsü ta shiba oya. Kechiaser tokong 4 nungji ne temang metsü ta shia lir. Ner chir ta asür waji, ner tanurtem ta, ne temang metsü aser ali süngjang moatsütsü. Hallelujah. Tsüngrem o tenangzükbaji na Israel nunger dang. Aser nai kin aika nem rongsen abutsütsü, nabo tapu ya maotsü ta Tsüngremi parnok dang ashibaji lir. Israel nungertemi benshitsü atema agütsüba Tsüngrem otemji itemji liasü. Aser parnoki ibaji bilemtettsü tenangzüktsü liasü. Tanü asenok ya Tsüngrem o nungji nenok kü ket nung lir ta asübaji, nenok sentong nung ner chir maotsü ta asüba aji. Nenok sentong nung kibongji maotsü ta asür aji. Isaiah 55 tokong 8 to bilemdangba, nenok sentong kü sentong masü ta asüba to. Anungji asenok yabo kü yongi dang Tsüngrem ket nung aliba kibong, tanurtem, asenok ajak ya Ao meranga inyaktsü asenok tenüngdaktsü ao. Saka Kibuba ket nung dang kar, asenok Kibuba er talongtsü nungji, tanela er talongtsü nungji yangludaktsütsü kanga dang tenüngdaktsü lir. Ali ta kodang aser, ali ya kanga dang talubo sanguba li. Tanur ka dang tang, ali tekabuka bener dong ta asünung asümalur, mashir ta kanga pai ali tekabuka bener dong tesüko ya. Tanurtem ta, yangi mena lir südi na tanur ka lir ko. Pastor ba yagi tang ali tera bena dong ta asünung nenoki asüma bener dong tsütsü ta ni amanger. Ali tekabuka. Aliji talubo sanguba. Saka nung ali dakji asenoki ajemshir tetsüng agi. Na? Tetsüng agi ajemshir. Ano ali dakji asenoki metsü metsüloktsür. Metsü metsüloktsür. Ali dakji asenoki chana ajunga padaka tulu adok inoka yutsür. Saka kodang aliji kibur ka kati benarur ta südi no. Puteper kechai kodang benarur. Puteper jagi aliji tzü inoka ajipsar, filter aser, na? Parnoki aji wayi ka nungi noker aji lung ajakji shidoka noker, anak awa indoka toker, aser aliji jungjunga menoka, iba jagi pu yanglur, na? Tanurtem, alipu angu mangu nokoi, clipboard to, na? Ngur, nguogo ta shira, tang la ya züng sangdoki, nguogo ta shira ji. Anungji, ali to, jungjunga tzü noker jungjunga menoksa, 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 ajitar külen, pu tajung ka yanglur ta sür. Puteper jagi. Kodang puteper ket tekabu nungji aliji arur, na, puteper jagi tamajung ajakji indoka pu tajung ka adokdaktsür. Jenjang aketba pu oa. Mesüra bang aoso tajung ka adokdaktsür. Marok tajung ka adokdaktsür. Kibur ka kati kodang arur ta shiner kong no. Yamaji jenjang aketba ka yangluteter. Israel nunger dang Tsüngremi shinübaji, nenok kü ket nung ali tashi, na, jenjang aketba taküm. Yeremia dangji, pu drugs, puji raksar, tanaben tasen ka yongla sayong to ji. Recycle sa sayoko. Mezüng yangluba puji drugs asaji. Saka tanabenji puteper jagi tasenba tajungba ka adoka yanglu sayu. Asen taküm kibongji, asen chirnurtemji, pu drugs saka ama, timla ama maka alitsü akok. Saka kodang puteper kati bena arur, Tsüngrem kati kodang bena arur, pai tasemba ka yanglutsür ta ashiba ya. Nenok kü ket nung ta asübaji, tanü onok nung ashibaji, ibaji ya. Saka ano iba aliji ajita ana kawa indoka yamai menüngsadangji, tanabuba pu yangludang shi. Puteper ya tebilembo bilemer koaji. Aji tebilem lir mapang indoker shishir koaji. Yamaji, Tsüngremi asenok yanglutsülangji ajita, tanela nung tashi asütsü, mapanga indoktsü akok, saka angateti, aji tajungba ka atema mulur ta asenoki angatettsü. Kanga dang tenüngdaktsü. Ali, jenjang maketi aliba, patoka aliba. Kodang master ka keti arur, ajaki aya chingur ta asütsüsa, ajaki tushiba pu ka kümdaktsür. Aser iba alibuji tulu ka yanglutsü akok, tila ka yanglutsü akok, Tsüngrem ket nung dang tiyanglur mulung aji. Tiyanglur mulung. Yamaji asenok tulu ka kümdaktsütsü akok, asüanga taküm tiaji yanglutsü akok, Tsüngrem ket nunga ta ja. Dawidi kechi ashi, Tenüngsang Ken 31 nung, tokong 14, 15, 12 nungji, ni ne dak amanger, O Kibuba Tsüngrem. Na kü Tsüngrem lir, kü mapangtem ne ka nung lir. Tanü onok nung ashiba ama ji mesüka waji na, kü mapangtem ne ka nung lir. Ni tsübu süta bilem. Saka kodang ni teyari asoshi ayimden, nai kü ola angashi. Dawida taküm nungji, tsübutsüsa, shisabulutsüsa, taküm jenjang makai bilemba anogotemji liasü. Saka pa mulungjang nung o kati atsüng. Aser ibaji, kü mapang ya Kibuba, ne ka nung lir to ya. Tsükchir ka nungji masü, ne ka nung lir to ta ashi. Tsüngrem tanela den pai jembi, Tsüngrem oi pa den jembi, ibaji tenok tenoka kodang ayi. Dawidi ashi, ni tetsübu to mali kümogo Kibuba. Nai kü ola angashiogo to. Nai kü tia yanglushitsügo. Pa takümi ajangshiba nungi ibaji jembia liaji. Ajiang, puteper ka nung ajung lia maliba ama. O Israel kin, O Israel kidong, nenok kü ket nung lir ta. Asen kibong den ibaji jembir. Tsüngrem ket nung dang lir. Asenok temulung makai meleli. Yisu alima nung alidang, nübur aika pa sülen anidak. Ano yir taji tajemsü maka. Aser iba mapang nung Andrea tanur ka ket nung amtsük pungu angu ana lir ta Yisu report asü to na. Andrea ya Yisu nütsüng rongnung, pa kurt akaba, tanela kurt akaba, nübur kurt akaba, aser Yisu dang problem ji ashiba taküm ka, tanela kurt akaba taküm ka liasü ta angateter. Yisu na tanur ka ket nungji amtsük pungu angu ana kar ja. Lokti to anelur, na, azüng miakdak mapang asüngdo, anelur. Anelur nemzür ama, nere chir nena nemzür sü. Ne jabaso nena nemzür sü. Anelur nemzür ama. Amang, azüng miakdak. Saka Andrea, Yisu nütsüng yagi, Yisu nem, ai tanur ka ket nung aji kar ta kodang report ji agütsü. Yisui pa na saji benarudang moatsü di, anüng nü shir. Yisui sarasademtsü. Aser mirijang pungu chir muluk 12 anüng. Hallelujah. Yisu ket nung aka dangji. Sayatia madak, sayatia nung yakba to aji. Temeim adianutem, jabaso jalatem anir, anelur nemzüa ama asenok nemzüa litsü akok. Saka Tsüngrem par sayatia nung ana molodaktsü süirako. Ana maludang Kibubai mapa ka inyaktsü. Timla ta sama, tasidang, tashidang, Tsüngrem ket nung dang kar, pai sayatia inyaktsü, pai mapa tulu inyaktsü, tetsübu. Tsüngremi ashir nenok kü ket nung kar. Tetezü pai anebalur. Asenok Tsüngrem ket nung akaba taküm aoya, takümtem aoya. Kecha nunga shisa mopolo le, pai anebalur nung koda. Pa ket nunga ya, telua tila tebilemtsü ajak, asen chirnurtem atema Tsüngrem konang dang toksüdi. Tsüngrem taküm o ajang, asenok ajak moajang. Amen. Ni dang asenok tenang nung tembanga sarasademdi. Hallelujah. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, na koda tulu lir. Ne ket nung onok taküm kar ta ne o agi tanü jembiogo. Onok metsübuli, onok matendenli, Kibubai anogo tasen ka onok nem adoktsütsü. O Kibuba, anelur nemzür ama onoki bilemer kangkan. Saka Kibuba, ane ita petinu ajak azükba Tsüngrem na. Ali yimyatem ajak azükba Tsüngrem na. Na sayatia Tsüngrem, ain Tsüngrem. Drugs alibaji nai yanglutsütsü, nedak ain lir. Nai pu tasen ka küma yanglutsütsü. Nübur asoshi tongtibang instrument ka küma ozü chirnurtem nai amshitsü. Tanü iba anogo, onok tsüaburtem, onok chirnurtem ajak nem ne o angashidaktsüogo. Ne o taküm o lir. Ne o la onoki angashiogo. O Kibuba, onok mulung majemer, onok metsübur, onok ne ket nung lir. Nai onok anebalur, na onok meratem anishir. Kibuba, ozü chirnurtem koi ka tanü, ABAM Children Sunday tenüng nung, kisünga zükerba mena lir. Arishi agüjang, anema tokjang, ne o angashiba ama parnok yamaji, anogo shia indakjangma, ne o taküm o lir. Kibuba, ne o tulu angashir dang onok ne kinungi pilar. Ne tetia tatem maka tatemba onok den liang. Yisu tenüng nung tiyanglur Tsüngrem sarasademer, nai mulung mama nang sang. Amen. Tsüngremi moajang.